Khamtheih guihtheih tangthu. Khamtheih guihtheih tangthu. Hello, Memory Channel pan kong muak uh hi. Dam maw Zomi? Hun pia hong ngetsak, like, share, comment, subscribe, YouTube hong hawhsak mimal kim tungah lungdam mahmah ei. Tukal i Zolai sim kipan leuleu ni maw? Aw le. Cinna 25, khamtheih guihtheih tangthu. Leitungah. Leitungah. Nektheih dawntheih. Nektheih dawntheih. Tampi a om hi. Tampi a om hi. Tua nate lakah. Tua nate lakah. Pumpi noptuamna. Pumpi noptuamna. A pia thei a om hi. A pia thei a om hi. Tua mah bangin. Tua mah bangin. Siatna. Siatna. A pia thei zong a om hi. A pia thei zong a om hi. Pumpi a siasak theite. Pumpi a siasak theite. Beng. Beng. Kanza. Kanza. Zu. Zu. Zatep. Zatep. Tuibuk le. Tuibuk le. Dummuamte ahi hi. Dummuamte ahi hi. Hih nate. Hih nate. A zangkhate. A zangkhate. A zongsang baih mahmah hi. A zongsang baih mahmah hi. A zongsangsate. A zongsangsate. A kidek kik nading. A kidek kik nading. A haksa mahmah hi. A haksa mahmah hi. Tua ahih ciangin. Tua ahih ciangin. A zongsa mite in. A zongsa mite in. Sum tampi a bei uh hi. Sum tampi a bei uh hi. Sum tampi a bei leh. Sum tampi a bei leh. A zawnlawh ding uh hi. A zawnlawh ding uh hi. A zawnlawh leh. A zawnlawh leh. A guta ding uh hi. A guta ding uh hi. Gutate. Gutate. A zumhuai hi. A zumhuai hi. Tua nate. Tua nate. A zang mite. A zang mite. A cidam thei kei uh hi. A cidam thei kei uh hi. Damdamin. Damdamin. Kiam semsem uh a. Kiam semsem uh a. Gentheipi-in. Gentheipi-in. A si uh hi. A si uh hi. Tua bang mite. Tua bang mite. A enhuai kei hi. A enhuai kei hi. Hih nate. Hih nate. Na zang kei in. Na zang kei in. A khiatna na thei uh na. Gen, Sian Kim gen o le nang tun. Uma, like, nang zun tan na keu because, like, amau no cidam sak lo. Siam lua Sian Kim. Hun toi mah ta le tuni tangkona khat hong nei nuam ing. Hello, i dam kim tek hiam? Tuni in ah business hoih mahmah khat tawh hong meiset nuam ing. Tuhun pen IT sang mahmah ta in ah, ulian naupang cih om lo in ah, online panin ah a tuamtuam maw, ei uk tek kisin in ah, kikan in ah, ki-en a, tua kawmkal ah sum ngahna lampi khat zong hawmsawn nuam ing. Tua na ukte zong nuamtak a hih kawm thei hi teh. Hih online business a hoihna pen pilna kingah, zumvai zong kitel in ah, computer thei nai lote din zong thei tuam in ah sum ngah lai. Ahi hangin ah Mangpau thei keng, siam keng ci lo in ah na ut a leh hong kipanpih ding hi. Hun tampi tak bei a training sai a teng Zopau tawh ka bawl om hi. Na ut ding bek a kisam hi. Na ut taktak leh a tawntung in ah ko hong huh paisuak ding hi ung. Nang ut ding pen a thupi penpen hi. A lunglutte a ding in ah www.cingsenjobusines.com ci inla Google ah na search lecin tua panin ah na min le na Gmail tawh na sign up lecin, tua bek hi lo in ah dotnop tuamtuam a neite in ah kei personal ahi hih Facebook ah Messenger panin ah na ut bangbang te hong dong thei hi teh. Lungdam mahmah e, hun piang ngaihsak khempeuh. I Zolai zom kik ni le maw? Tu-in ah Lianpi in ah Zolai tawh hong sim ding hi e. Khamtheih guihtheihte. Leitungah nektheih dawntheih tampi a om hi. Tua nate lakah pumpi noptuamna a pia thei a om hi. Tua mah bangin siatna a pia thei zong a om hi. Pumpi a siasak theite, beng, kanza, zu, zatep, tuibuk le dummuamte ahi hi. Hih nate a zang khatte a zongsang baih mahmah hi. A zongsang sate a kidek kik nading a haksa mahmah hi. Tua ahih ciangin a zongsa mite in sum tampi a bei uh hi. Sum tampi a bei le a zon lawh ding uh hi. A zon lawh le a guta ding uh hi. Gutate a zumhuai hi. Tua nate a zang mite a cidam thei kei uh hi. Damdam in kiam semsem uh a, gentheihpi in a si uh hi. Tua bang mite a enhuai kei hi. Hih nate na zang kei in. Lungdam. Siam lua Lianpi. Tuna Sian Kim in ah English tawh hong sim leuleu ding hi. Poisonous drugs. There are lots of eatable and drinkable in the world. Some are good for body's growth, but some are not. Here, the things that destroy bodies are opium, marijuana, alcohol, cigarette, nicotinic liquid, and chewing. If you have ever tasted some of those, you will probably and easily addict them. Those who have addicted drugs feel very hard to abstain or to be free from them. Surely they will spend lots of money later. As the results, they will become poor. When they have no money, they will start stealing. Them becoming thieves are very ashamed in life. Those who are addicted to drugs will become unhealthy and then gradually become more and more unhealthier and unhealthier until they die. Truly, we are not jealous to those people. Therefore, do not use those kind of drugs in your life. Thank you. Sinna 25 zo leuleu hang ei leh. Yeah.